Kedamtang tarik 1 arni hadak Bokakhat along protest last kejut arni lo, kedam arni neli haladak mane neli ning ke-oi mane ning keduk lahai pen apot pherangke atum along neli kaningjedun alamthe chokchedet. Athe neli kaningjeji puke amen ke isivet lo pu pu, sitame neli kaningjedamji amen pen akur abangke Rongpi, Bihun Phangcho aphan kali, alangliphansi neli amen paroklo, lasi neli hem asor ajirpo amen lo Hun Rongpi, alangli rong amen ke Malasi. Lasi alangli amen kebar ahut sitame ajirpo atum do-o, Hun pu amen chethan tekanglo, amatsi neli ta hadak Bokakhat along sitame pherangke atum athengno along Hun Phangcho pu mane ale damdet. Lasi alam en abangke Hun Phangcho kali, alangli kur binong ke Hun Rongpi aphansi neli keparo damji pu. Lasi nanglitum aphan pini press club along nangkachopha, hem atum along nangkachopha ke lahenlo. Lasi pini All India lo Karbi Anglong an sitame la neli lam klarji alamthe nanglitum sitame neli lam arjupon tha. Ahokpet alam abangke Hun Phangcho kali, Hun Rongpi pusi neli kaningjedamji pu. Kardom. Puthot ansi la police atum aphan thana sitame pressure kepi pen, prapjin pen, palongthu pen, kepathivek atum aphan palongji aphansi neli puthot ahem asor pen choningri-lo. Lasi jongsi laso pathivek atum aphan longloklo pulo tangte nelitum sitame asap ke ning ingsampon doponpo. Lapen pini arni an sitame CEM sir Tuliram Ronghang alangli sitame ladak netum akesung thekpiklo sitame pini arni an sitame nanglele lang kopi apot. Lasi neli nangliphan sitame nangchoningri-lo sir Tuliram Ronghang. Neli hem asor sitame Rengtik ahut sitame BJP alongsi cherapdunlo, alangli sitame chepadukdunpik. Lapen non alangli apran damjoi ke nelitum sitame dukpik lapen ning oipik, lasi nanglitum athe atum sitame puthot kelong prapjin pen kelongji aphan nanglitum ansi pressure pira nangpalongpivek tha. Lapen labangso kesung pen itum kechokji aphan. Nelitum sitame hem along sitame kesung thekpik anlo. Nelitum aphan nangkelang abang arivet ason lo nonke athe alanglisi hem isi aphan ta nanglang lapen neli sitame neso ta bihek lang. Nonsi ningkan kethom avelang apotsi nanglitum arleng ithe atum puthot neliphan kerap nangkerapji aphansi neli choningri-lo. Dak neli hem an nanghumri-ik tha sir Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi, nangli sitame dak neli hem an nangli prapjin pen nanghumri-ik tha pusi neli nanglitum aphan nangchoningri-lo pen pha-iklo. Kardom, neli men lake Komor Ronghang, non dak kethidot Rover Ronghang lake neli iklo, lapen kesa asopo lo, nelitum ke korte telo, alang abang neliphan ningkan isi nangpakleng chenlo, pen neli la sa-o bichar. Lasi isi kachoningridunji mate kachoro kepiji aphrangsi ke neli kachoro si ke aphrangpo, neli ik Rover pangthek thekthe atum pathilot pen ladak kacherap nangkachetongdun atum dopik. Dak aphrangsi ke nelitum rong asi atum pen aphansi neli kero parpikpo. Alanglitum chomo avedet, junmo avedet sitame amethang akhi adat avedet sitame amethang abang apum pen nangchetongdun pen ladak nangkacherapdun. Bas kachesong along tame nangkedodun. Pen anparta kalilang, KSA atum, lapen KSU atum, lapen Women Justice Forum atum, la kadokave, lapen rong asar, SGB atum kadokave nangkacherap nangchetongdun pu aphrangsi ne alanglitum aphan akero parpiklo. Lapen isi kechoningriji abang ke lahenlo, neli ik Rover pen neli ke BJP along kam klemrap pelo, BJYM along neli ke president lo, lapen ik Rover ke BJYM along a secretary lo. Lasi isi kachoningridunji abang ke MAC Richard aphan kepahaidun ke ik Rover tame alangli vote pak pensi kepahaidunlo. Lapen neli sitame methang a-vote pensi kepahaidunlo. Lasi MAC nonke EM lo, EM Richard sir aphan kachoningri parpikji abang ke lahenlo. Isi abang ladak ahem along non neli tipi ke ne ik avedetlo. Kiri karlan ahin kesungpiklo. Lasi isi alangtum osomar pen lapen alangtum lapen dak officer atum family kecheparengji aphan ke-ong-o kali, pine ning kangsam pen kechepidun pen, pidun asonte ning ingsampikji pusi neli choningri. Alangli sitame BJYM along pani chepaduk tanglo lapen klem tang. Lapen non kedobom a-case, labangso case along penang an alam do lapen penang an amonit atum aphan kinep longlo pa kinep ni atum ta dolang. Lasi laso case along angsong pen isi pressure nangpidun pen prapjin pen la kepathi vekvek amonit atum aphan kepalongji aphan angsong pen la alangtum nangchingkidunlo pulote latum amonit aphan long ta prapji pusi neli ke pen chunilo. Lahenlo pini neli lamthe angbong pen kaningjedun.